Siji Benyi. Thank you, Chairman, for this very beautiful opportunity. Atmoli mui Tothagoto Sombok Sombuddho idu diya jure madalonge juju for making this school day possible. Respected Chief Guest, Guest of Honor, Principal, Vice Principal, teaching staff, non-teaching staff, parents, and my lovely student. Te ecche aro toma mujungot darenei iben ekkan mor tremendous happiness aro enthusiasm. Ei senotte mor toma sidu mono, sido mono dojittun bekkunore um um hojpannalok welcome on this much anticipated school day celebration. I believe that our school day is not just a celebration, iben ole ekkan testament of collective effort of our great members of TUTPM, the Ultimate Truth Preaching Missions. Iben tara hard work aro iben ekkan great achievement bekkunotte. Bego age, I would like to extend no pureye hojpana aro huji hoda amar esteemed Chief Guest, Sir Rajesh Kumar Chakma, tor mulloban somoyan personally tui gorot use no gurinei tor je mulloban somoyan ama loge docchi ba ama loge somar podiya gocchi. Tor ei sobabot ajil oi thanagan iben ekkan amar big inspirations mui mone gorong. Senotte tor sidu mor no pureye hojpana aro huji hoda loge hajar hajar salam. Tarpor aro mui huji moja gojim amar Sir Sudip sir idu, the coordinator of Mahabodhi Residential School. Jibe nahi bej guri amare motivate aro inspire gore. Te se barayo te aro amare bej gurinei guidance de in every field, whether in teaching aro je hono field-ot te sangadik guri amare inspire gore, se barayo guidance de. Te ei iskulanot no pureye jogdan de ami bekkune hobor pei, se barayo tar ei iskulanot no pureye sacrifice te gocche. Ibeno amar bekkunotte ekkan massive inspiration bilinei mui mone gorong. And sir, you are one of the most shining example of this excellence and dedications in your field. And ami bekkune ekdom privilege tui ama loge ajil te parinegi ei dol school day programot. Tui je iskulanot no pureye contribution doj aro didi ejor. Iben ekkan ekkan amar Chakma jadot, Chakma society-t, Chakma somajor bekkunor ekkan, ei, tui ekkan hi hobo, dangor ekkan ama Chakma society-t bijok legi dije oi bilinei mui ibeno aja gorong. Mui aro, I believe and hope that your continuous support and your guidance will keep on this very school forever and ever. Tor dugo alo hoda hole male sogo pani tep tep puribar okto oi. Senotte specially tumi je ecche ei school day celebration guri tumi tomar ei toma mulloban iyot, toma mulloban somoyan iyot dinei tomaidu no puriye hojpana mui amar school torobottun janang. Te aro mui hojpanalo welcome gurim amar principal, Mahabodhi Residency School, sir sodok tor guidance aro se bara tor vision no tedo ei school de possible no olun. Se bara yo ei school ei dokke gurinei jok jokke no olun bilinei mui ibeno mone gorong. Mor aja aro bicches gorong tor leadership-o under-e amar school-o sara jonomot jikjikke gurinei jolong jolong pot potte gurinei tebo bilinei mui ibeno to sidu aja ragang. Ei academic session noi, aro ejette future academic session-odo tui ei Mahabodhi school-anor jok jokke gurinei, to leadership jok jokke gurinei joli tebo bilinei mui ibeno to idu aja ragang. Tar porediyo mui welcome gorong amar Vice Principal Sir Sushil Bikash Chakma, tor no puriye hojpana, tor no puriye effort ei school-anor sara jiganibo thei jebo bilinei mui ibeno aja ragang. Te se bara umule hoyong aro amar hammu dedicated teacher-un, tomareyo bon biron hojpanaloi muiyo. You are the true architect of our bright student, mui mone gorong. Tomar jirenne hamani aro efforts ani amar student-ore motivate, inspire, manner, discipline aro empower o gorede bile mui iben aja ragang. Senotte mattor, mattori lok jidukkun tubi ogi ei school-anot jedok din thago sedok bilinei, sedok din song tumi, ei tumi iyot dedicated guri ham guri jeba bilinei aja ragang, emonki tumiyo aro dedicated gurinei iyot ham goror. Tomar opurondi hojpana nojire hamani iben sara jinghanige, sara jinghani motte bilinei mui ibeno aja ragang. Aro se barayo tumi dedicated guri goda ei school-anor ham guri jeba bilinei mui seno aja ragang. Senotte tomar siduyo mor no puriye hojpana mui aro rod bodol gorong. Te se bara iyot jidukkun guest eccho, gorba eccho, barettun, bidirettun, toma sidu tomar mulloban somoyan iyot dinedi tomar iduyo mui no puriye hojpana. Te se bara parent jidukkun nahi ei sobabot mili pacchogi, ba jidukkun parents ei somabot millogi, toma sidu, tomareyo o tale salam aro hojpana. Tomar mulloban somoyan ama sidu dinei ami bej aro huji oyi. Te jara jara parents iyot tumi tube no parogi, mone gorong hoikko parents tumi Facebook maddhome, social media maddhome live-ot sor. Te ei live-anot tumi amar program-an jabot puro song tumi ama loge somar budi theba bilinei mui ibeno aja ragang. Tomar parents, tomar unwavering support aro encouragement amar aro bej edekke tomattun encouragement, unwavering support pele male ei mattorunottun ham gotte aro bej mane utsaho eje. Emon toma posabagun amar gom sikke, gom discipline, gom manner sigede amar aro bej ussoni ude. Senotte tomar mulloban support, tomar continuous support amare ami jabot iyotte ba toma pojiun iyot thadok no thadok, sara jinghaniganot ei Mahabodhi school-anot tumi support diba bilinei mui ibeno aja ragang. Last but not the least, dear my lovely student. O eccho present agogi, toma sidu no puriye siddigol hojpana on behalf of MBRS teacher aro mo torobottun toma sidu no puriye hojpana. Mui aja ragi tomar ei school-an, ei school-ane tomar future ekdin jol jolli dok dokke guri dibo bilinei mui iben aja ragang. Ei school-anot je discipline, manner, gyan, buddhi sigolli lab gorogi, whether in general line or dhormo sikke line, je hono line-ot jedokkani jinis tumi ei school-ot ene sigolli, ibeni tomar sara jinghanigan siro jibon song monot thebo, emonki tumi ei sara jinghanibo doge monot rakheba ibeni sigolli bilinei gurinei mui aja ragong aro practically tumi ei dol sikkeyani utilize guriba bilinei mui ibeno toma sidu aja ragong. Te bego last di iyot sigon dangor guro buro bekkun jara jara iyot tubeyogi tomaidu no pureye hojpana mor torobottun. Te aro program teleyo, future program teleyo ama loge somar budi thebak bilinei aja ragong. Thank you so much. Thank